La vie est dure aux pauvres gens. Avec ses dents de pierre, la ville avale les hommes. Avec ses dents, croque dedans, avale les hommes avec ses dents. Le destin devant nous, affamé, nous regarde et se bricole un bûcher, où nous jeter nous, et le malheur de pacotille. Ô Dieu, brûlez-nous, qu'une clarté enfin nous dévore. Voici l'histoire dans la lumière d'été, de la faim, du froid, de la haine, de l'exil, de la guerre, de la mélancolie et de l'amour. Voici l'histoire, elle est celle éternelle de la pauvreté et de l'espérance. Nous disons, la pauvreté apparaîtra ici sous l'espèce de deux hommes, aux façons plus naïves que barbares, deux hommes au cœur rêche. Nous disons, la pauvreté est depuis l'aube des siècles le seul visage constant de la vie, celui qui se perpétue de miroir en miroir dans le lupanar du destin. Voici l'histoire. L'espérance apparaîtra ici sous l'espèce d'une femme, plus belle, plus étrangère que le songe tombé du sommeil. Et on lui fera la peau, puisqu'il faut bien toujours que dans un bouge, la poésie et le rêve agonisent. Ah, mais Freud, ça sent le chien! Oh, ta gueule, Pinaille, hein! Oh! Eh, tu vas pas recommencer que ça sent... Si, ça, la merde, le fioul, ou la pistache, ou je ne sais quoi encore, hein? C'était exposé nord-nord-est, que le Porche de Besançon c'était mieux. Ah oui, qu'il n'y avait pas mieux, et qu'il n'y aura jamais mieux dans ta vie de clou que le Porche de Besançon. Eh bien ouais, le Porche de Besançon. Chaud. Sec. Sans odeur et sans vigile, le Porche de Besançon. T'as fait mieux, toi, hein? On se met ici. Puis j'ai mal aux pieds. Je croyais qu'ils te l'avaient coupé l'orteil. Oui, ils l'ont coupé, ouais. Mais ça change rien. Puis d'ailleurs, quoi, Pinaille, tu le sais bien. C'est ce qu'on a plus qui fait mal. Qui te lance, qui te brûle. Qui te démange. Non, moi, ce que j'ai plus, je me désintoxique. Je m'en tape. Je mélancolise pas. Et puis c'est pas malin dans notre gage faire comme tu fais, Vrogne. Compter ce que t'as pas, ce que t'as plus. Et vas-y que je te pleurniche. T'as vu que je pleurniche? Mais si tu pleurniches, Vrogne. Désolé que ça t'agace. Tu pleurniches. T'arrêtes pas de faire l'inventaire de ce que t'as laissé. De ce qui t'a laissé. Ouais. Ça commence avec le pommier de Normandie.
ou la cousine au gros sein, c'est selon. Et ça continue avec le cassoulet de la fanfan, le squat de Bercy, la couverture qu'on t'a taxée il y a plus de 3 siècles, et le bouquin je sais plus trop quoi à la tombée de ta poche. Et la Sylvie. Alors ça, la Sylvie, Sylvie par-ci, Sylvie par-là, Sylvie qui pèse en miaulant, Sylvie, les yeux, je sais plus trop quoi. Ah, enfin, tu vois, j'en ai plein mon sac de tes souvenirs qui te lancent. Même en marchant, tu craches tes poumons et tes regrets avec, Dogne. Alors basta, ça suffit. J'en peux plus. T'as vu que je pleurniche? Bon, ok, j'ai dit ça, ouais. Je dis ça. C'est juste pour faire la conversation. Hein. Pour ça, si je compte sur toi. T'as mis couteau. Tu manges encore? Ça te regarde? Un peu vieux, ouais. Mais t'es pas réglo là-dessus. Putain, regarde! Il devait y en avoir pour 3 jours, il y en a déjà plus. Arrête ça. D'accord, ok, je mange pour 3. Mais qui c'est qui s'y colle? La manche, la grappille et tout, hein? Je m'y colle plus qu'à mon tour. Alors là-dessus, vieux, clapet, hein? Parce que moi je dis rien à tes bouquins, là. Tes bouquins. Quoi, mes bouquins? 1 euro. 1 euro le bouquin au puce. Et ça me fait la conversation pour moi. Ah, ça fait la conversation pour le mois. Tu parles. Hein, tu lis comme un TGV. D'accord, ok, je dis rien. Ouais, c'est ça, ouais, dis rien. Allez, tiens, plutôt. Ainsi continue le récit de la pauvreté. Rogne et Pinaille marchent à présent dans une ville grouillante. La lumière des phares glisse sur les visages comme une foudre épuisée et pâle. Violence du soir qui colle à la peau, beauté moderne. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Sachez qu'en ce moment, je suis bien fatigué. J'en ai marre. Je voudrais bien me reposer. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Sachez qu'en ce moment, je suis bien fatigué. J'en ai marre. Je voudrais bien me reposer. C'est toi qui voulais dormir au chaud. J'ai pas dit au chaud. Mais au moins sans ce souffle, sans ce vent qui me souffle dans les narines et les oreilles, sans ce vent qui me tripote les cheveux et la nuque.
Sans ce vent qui se glisse entre le pull et la ceinture. Sans ce putain de vent qui me flaire partout comme un chien. T'es difficile. Je suis pas difficile pour rien. Mais j'aime pas quand on me touche. Même le vent. Ouais. Sauf que quand on a marché toute la journée, tu vois, eh ben, un peu d'air dans les encoignures, sous les aisselles, dans le cou, derrière l'oreille, hein. Eh, ça fait sécher la sueur, ça rafraîchit. C'est comme qui dirait une autre toilette. Tu parles. Ah. Ouais, chacun ses goûts, hein. Moi, de toute façon, chaud, froid, bon ou pas, quand je dors, eh ben, je dors. Eh ben moi pas, il me faut les conditions. C'est que t'es pas fatigué. Quand t'es fatigué, tu dors. Bah moi tu diras ce que tu veux, hein. Mais même si je fais le tour du monde, s'il y a le vent, je dors pas. T'es drôlement fait. Eh ben je suis fait comme ça, voilà. C'est ce que je dis. J'ai mal aux jambes. Bah, n'y pense pas. Ah, t'es drôle toi. Si j'y pense pas, ça fait mal. Et si ça fait mal, eh ben j'y pense. Ah. C'est fatigant, hein. Je suis pas fatigant, je suis fatigué. Voyez encore, Juan et Pinaille sont assis, au milieu d'une foule de touristes, qui ne les regardent pas, mais qui passent à distance. Il y a beaucoup de soleil, semble-t-il. La poussière sur les lèvres est âcre. Il y a les riches et il y a les pauvres. Et les pauvres ne pourront rien sans tuer les riches. T'es communiste? Ouais, communiste, anarchiste, révolutionnaire, tout ce que tu veux. Ouais. Ah, j'y connais rien. Mais j'y crois pas. On n'a pas besoin d'y connaître. Bon, ok. Eh, tu dis pas. Mais tu peux réfléchir quand même, hein. Mais dis donc, ça va, hein. Oh, je réfléchis, hein. Je réfléchis depuis que je suis né, figure-toi. Hein. Et je réfléchis même de toutes mes forces. Mais je vois pas, c'est tout. Faut tuer les riches, c'est tout. Tu les tues pas, toi. Mais t'es con tout de même, eh. Et bon, moi tout seul, je peux pas. Faudrait pas me prendre pour un con, hein. Je comprends rien. C'est simple, ma parole. J'ai dit, faut tuer les riches. Ça veut pas dire qu'on va le faire, ni même que c'est possible. C'est simplement une idée logique. Mais c'est pas idéologique. Plutôt une utopie logique. Ouais. Parle. Tu piges? Ouais, un peu, ouais. Bon, c'est une utopie si tu veux. Ha! Tu parles d'une utopie? Ça serait moral. Ah, parce que c'est moral, ça? Hein? Tuer, c'est moral? Ouais, c'est ce qui paraît. Tous les tribunaux, ils admettent ça, la légitime défense. Et à quoi elle te sert, ton utopie? Jamais les pauvres ne tueront tous les riches. Hein? Eh, même si c'était le cas, tu vois un peu le bordel? Ah oui, ah, je le vois, ouais. Aujourd'hui, les riches tuent les pauvres. Ils tueront de plus en plus, parce qu'il y aura de plus en plus de pauvres, de plus en plus pauvres, et ça va faire un sacré bordel. Mais immoral. Ni plus ni moins. Hein. Ah si, mais tu n'as rien à bouffer, et en plus, tu te fais crever. Tu trouves ça plus moral, toi, hein? Tuer un riche qui risque de tuer un pauvre, ça sera toujours plus moral. T'es un drôle d'oiseau, toi. Un cynique. Non, pas cynique. Mécaniste. Faut que les pauvres tuent les riches. C'est décidé depuis la nuit des temps. Ouais, monsieur. Depuis la nuit des temps. Je vois.
T'as lu tous ces bouquins pour en arriver là, hein? Le truc de la lutte des classes. Le grand soir et pas ta couffin. Voilà. Mais tu raisonnes comme un riche, intellectuel, bourgeois, façon Marx ou Trotsky. Non, moi je te parle ni d'idéologie, ni de projet politique, ni de parti politique, ni de militant. Hein? Faut que les pauvres et les riches. C'est pas un plan. C'est comme... C'est comme faut que les abeilles, tu vois, aillent aux fleurs. Il s'agit d'instinct, voilà tout. Ouais. Bah, sauf que ça marche pas, ton truc. Ça marche pas. Regarde ces centaines de millions de pauvres, qui font les pauvres chaque jour que Dieu fait, et qui songent même pas à tuer un riche. Hein? L'instinct est lent mais sûr. Les pauvres tueront les riches. Je te l'ai dit, c'est décidé depuis la nuit des temps. Optimisme crétin. Tu appelles ça de l'optimisme? Ouais. Mais même pas de la consolation. Mais ça agace délicieusement les temps. Comme l'idée du roast beef pour celui qui crève de faim. Pas de roast beef, je t'ai dit! Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Sachez qu'en ce moment, je suis bien fatigué. J'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. Je voudrais bien me reposer. J'aime la mer. J'aime la mer. Je veux dire, l'océan. Avec son souffle salé qui fouette, qui gifle. Trop de bleu, ça encombre. Non, vert. L'eau verte. Avec ses muscles. Musculeuses. Tu vois, quand t'es assis sur un bout de rocaille, quand dessous à tes pieds, ça fait comme une meute animale chienneuse qui gronde, qui se mord, qui se dévore. Alors pas la plage? Surtout la plage. Surtout pas la plage. Ça le chimolaise qui colle, qui gratouille, qui chatouille. C'est comme marcher sur un ventre mou. Non. Moi, j'aime marcher sur les rochers à pieds nus. Et j'aime la blessure même que cela fait aux pieds. La brûlure. Le sel qui creuse la plaie. T'es maso, merde! Non! J'aime ce qui est concret, moi. Pareil, j'aime ces sales petits ports de pêche, la rouille, l'odeur de rouille et de poisson ensemble. J'aime ces petits bateaux mal foutus, mal fringués qui grincent de partout sur la vague mais qui tiennent bon Dieu l'alcool. Et la vague, comme leur patron, tient l'alcool. Et puis j'aime dans ces chantiers maritimes ce goût d'algue. Mijoté au mazout qui te colle aux lèvres. C'est pour ça que t'aimes les parkings. Exact. Exact. Tu as deviné. C'est exactement pour ça que j'aime les parkings. Oui, monsieur. On va se présenter les poumons à mariner dans les gaz d'échappement. Ben, faut pas s'allonger, c'est tout. Et puis, t'aimes pas le vent. Et ici, il n'y a pas de vent, dommage. Faudra un grand vent qui me gueule là-dedans. Ouais. Hé, viens voir.
colle, ferme les yeux. Allez, tangue avec moi, mon gars. Tangue, alors! Putain, toute seule, on pourra alors! Un putain de parking, voilà! J'aime pas la mer. T'aimes rien, toi. Non, j'aime rien. Et surtout pas faire du bateau dans un parking avec un crâne à demi-fêlé. Je m'excuse! Mais... C'était con. Les pots ont l'art de s'aménager en moins de 2. Un petit intérieur facile avec 2 serviettes et 3 cartons. Comme tout art, celui-ci tient de la ruse. Or, la ruse est l'intelligence du pauvre. L'endroit est sec et calme. Rogne, pour le moment, est seul. À celui qui me dévisage et m'observe amicalement, à celui, comme une caverne en qui retentit son aboi, je propose ma vie singulière. Seule ma vie est à moi. Qu'il vienne plus avant, qu'il écoute plus profondément, la même où ni père, ni amante, ni le prince lui-même ne pourront accéder jamais. Faudrait mâcher chaque mot longtemps. Faudrait manger chaque mot comme s'il faisait un repas à lui tout seul. Je propose ma vie singulière. Seule ma vie est à moi. Tu parles encore tout seul? Oh, mais tu lis. Qu'est-ce que c'est que ça? C'est une English. Excuse me, I'm not English, I'm Irish. Qu'est-ce qu'elle a dit? Tu causes pas anglais? Un peu, si. Seulement si elle parle lentement, je comprends. Eh ben, dis-lui de parler lentement.
Bah justement, je sais pas comment on dit lentement. Et tu dis que tu parles anglais? Je peux me débrouiller, hein. Excuse me. Speak doucement. Doucement. Ah ben non de Dieu, on n'est pas sorti de l'auberge, hein. Ok, ok. You got me? Look! Là! Je walk a bit. You see? No, look! Look! Now, je walk doucement. You see? Doucement. Ah, doucement. Is something wrong with your foot? Eh ben, on n'est pas sorti de l'auberge, nom de Dieu, Pinaille. Mais qu'est-ce qu'elle vient faire ici? Et pourquoi tu l'as ramenée ici? Hein? Ça s'est fait comme ça, tiens. J'étais en train de faire la manche aux galeries. Et elle était assise à la terrasse du bistrot d'en face. Puis elle s'est mise à me regarder. À pas me lâcher des yeux. Puis elle s'est mise à me sourire. À me ressourire. Re-sourire, tu vois. Alors moi, quand je décide d'y aller, je vais lui demander la pièce. Et elle, nique de nib, elle prend les mains comme ça. Elle me demande si je speak English. Je réponds yes, little. Ben voilà l'erreur. Si, little. Enfin bon, elle commence à faire un grand discours qui se termine par comme with you. Je réponds yes au hasard. Elle me suit et voilà, qu'est-ce que tu veux que je te dise? Et comment on dit de ronflant en anglais, hein? What is your name? Sorry? Your name is Miss... Oh, Melins. Bonjour, Miss Venise. Bon, qu'est-ce qu'on va faire? Qu'est-ce qu'on va faire d'elle? Mais j'en sais rien, mon vieux. Je ramène une jolie femme, souriante et tout. Et monsieur fait la gueule. Qui rencontre qui? Comment et pourquoi? On n'en sait jamais rien. Miss Angela Mullins a passé la nuit dans le squat de Vrogne Pinaille. Durant la nuit, Vrogne s'est défait de sa couverture et l'a allongée sur le sommeil de l'étrangère. Pinaille, qui n'a pas eu ce scrupule, dort bruyamment. Petit matin de fin d'hiver, lumière de métal. My God, you give me a blanket and you sleep in your coat. You're sure that how I am not a baby, you know? And I don't find the coat. Excuse-moi, je comprends rien à ton patois, là. Sorry, I don't understand. Hey! Smoking le matin is no good! Excuse me? Smoking, no good! Thanks, but you're not my father, and if you don't mind, you can keep your remarks to yourself. Oh là là, mais t'as des réveils difficiles, on dirait, princesse. Eh, pas de ça ici, chez nous, dans notre petite communauté, quand on n'est pas d'accord, la loi c'est ok, je dis rien.
Sinon, on tient pas un jour sans s'égorger. Qu'est-ce qui se passe? Rien, ton invité et moi, on cause. Et en quelle langue? On sait rien, mais en tout cas, on se comprend. Eh. Hein? Mais en tout cas, quelle bouffiasse ta belle brune. Arrête ça, Brogne. On parle pas des gens comme ça. Surtout quand ils ne comprennent pas. Elle parlerait pareil, même si elle comprenait, hein. Ouais. On dirait pas. Enfin, en tout cas, t'avais qu'à pas la ramener ici. Voilà. J'ai rien ramené, moi. C'est ça, elle est tombée de ma chaussette, hein. Eh ben moi, ça me plaît. Souriante. Discrète. Elle demande rien. Et puis ça fait longtemps que j'ai pas dormi près d'une femme. Hein? Ouais. Rien que cette façon ronde de bouger le corps. Rien que cette façon douce de respirer. Posé sur la patte, comme un jeune chat. Enfin, c'est vrai, toi, t'aimes plus les femmes. C'est pas ça, Pinaille. Je comprends. J'ai plus les moyens d'aimer les femmes. Plus les rêves pour. Plus rien dans ma boîte à lyrisme. Cœur comme un vieux sac qui a trop traîné. Non, attends. C'est du baratin. Regarde-la seulement. Regarde-la. Ça fait du bien. Ça allège. Voilà. Ça fera du bien le temps que ça durera. On a une vie trop conne. Ça commence. Ben, tu vois, tu n'aurais jamais dit ça avant, hein. Mais tu vas voir. Ça va te retourner la tête, cette histoire, hein. Tu vas voir le blues quand elle aura mis les watts, là, hein. Ouais. I am off to get some breakfast. See you later. Elle se tire! Tu vois, hein. Putain, mais elle se tire! Eh, Pipi, Pinaille, elle a laissé son sac. Elle a laissé son sac. Nous en sommes au 7e jour, entre chien et loup, l'heure où naît la lune des pauvres. L'air est tout à fait immobile, les papiers volent comme des cerfs-volants. Il règne là une sorte particulière de silence qui précède le crime. Mais il n'y aura pas de crime. Un rayon ultime de soleil touche le front de Vrogne qui marmonne sous le regard de ses deux compagnons. Je n'aime pas la pierre, pas la pierre. Je n'aime pas que le vent souffle sur la pierre. Je n'aime pas que le vent s'use sur la pierre. Je n'aime pas marcher sur la pierre. Je n'aime pas dormir sous la pierre. Moi, je voudrais la mer. Moi, je voudrais une ville près de la mer. Avec la mer, sur la mer, dans la mer. Moi, je voudrais l'orage noir qui avale la mer et la recrache blanche. Moi, je voudrais des vagues autour de moi, pour ne plus voir que des vagues autour de moi.
Je voudrais piétiner les vagues. Il n'y a pas de merde de chien dans les vagues. Je voudrais la mer et les voiles jaunes dressés comme des lampadaires. Je voudrais de ces pieuvres qui sucent les dents des naufragés. Je voudrais du sable brûlant dans les pieds, du charbon dans les orteils, du sel amer dans la bouche, et les yeux brûlés, lavés, dévorés. Je voudrais la nuit sur la mer, avec les torches des étoiles. Je voudrais que Néré, le dieu humide, lance sur moi la meute de ces jeunes putains et qu'elle lèche chaque partie de mon corps jusqu'à le dissoudre. Je voudrais disparaître dans la chevelure des filles de Néré, la chevelure avec quoi elles lavent leurs seins et leurs cuisses après qu'elles ont forniqué avec les orques bleus. Je veux que l'océan lève son apocalypse et retombe et se répande comme une orgie sur le béton des villes. Je veux que les crabes bouffent les intestins des rois et les yeux des nouveau-nés et que les hommes boivent l'orège des océans jusqu'à rendre l'âme. Je vais voir bien une clope. Nous voici gardiens de ce que nous ne savons pas. Remettez vos larmes à plus tard. Angela est adossée au mur. Elle observe gravement un petit objet qu'elle tient dans la main. La main d'Angela est blanche. À ses côtés, Kinaï, également adossé au mur, a l'air inquiet, le craint flagrant délit. Don't cry. Bah, à qui tu parles? Please don't cry. Qui c'est? Tu as envie aussi, Lina? Qui c'est? Do you remember that Christmas in the snow? Of course we laughed too much. Où? Je demande. Où est cette fille? Listen to him like the rest of them. So impatient. And you as well. You were all too impatient. On dirait un cheval. Et derrière, c'est la mer, c'est ton pays, c'est ça? Hein? The young wife want to know everything. Every little thing, even the name of a girl they ran into by chance. Why do men want to know everything? Just like children. Why the sky is so blue? C'est un rocher. Ah! Qu'est-ce que je suis bête. C'est un rocher. Je pensais que c'était un cheval. Enfin, la mer ou un lac, ça, je sais pas. Please don't speak. C'est à moi que tu parles? Don't speak, c'est pour moi, c'est ça? Hein? Je croyais que c'était un cheval. Je peux se tromper, non? C'est pas interdit que je sache. Si on nous voit, hein, tous les deux, chacun a parlé pour ses chaussures. Et toi, les yeux avalés par ta main, qu'est-ce qu'on peut croire? De prisonnier, de condamné, deux amants, des bavards, de qui espère, de par hasard, de qui n'en peuvent plus, de qui doutent, de qui prie, de perdus, de qui guettent, de en attente, et de qui se refusent, de qui s'espère, de qui s'exaspère, de rêveurs, de joueurs, mais de mauvais joueurs. Et j'en ai 203. Alors qu'est-ce qu'on peut croire, hein? Don't believe anything, or you bury me! Qui c'est la fille sur la photo?
her? The girl on the photography. Who's that? It's me. No, you? Yes, but she's dead. What? Dead. Il y a les riches. Et il y a les pauvres. Ouais. Bah, en attendant, les riches jouissent de leurs culottes de soie. Et les mômes ici chient avec les rats. Les mômes ont des plaies dans la gorge d'avoir bu à cette rivière la merde des riches et ils en crèvent. Et avec quoi ils tueront? Avec quoi? Ils sont si maigres qu'un coup de poing leur troue le ventre. Avec leur sueur, ils tueront. Avec leur sueur fétide. Avec leurs larmes infectes. Avec leur urine brûlante. Avec l'abcès. Avec le pu. Avec la purulence. Et la vomissure. Ils tueront. Je te dis, loi du talion, merde pour merde. C'est dégueulasse. T'es un dégueulasse! Et ça t'amuse? Ouais, c'est dégueulasse. Et c'est plus dégueulasse encore que l'idée que tu t'en fais, que l'image, que l'odeur, que la sensation dans la gorge que tu t'en fais. Pourquoi les parfums, hein? Pour qui les parfums? Les embruns esquis, les vapeurs de ciel. Les riches brûleront les foules pestilentielles. Cette idée même est un parfum. Qu'est-ce qu'on mange ce soir? Les artichauts. Non, putain. Pitié. Pas encore des artichauts crus. C'est plus facile à voler. C'est plus facile à voler. Il y a cause de la queue parmi. Et cours avec des pommes. Et puis tu verras. Hein. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Et puis, monsieur, madame, mademoiselle. Sachez qu'en ce moment, je suis bien fatigué. J'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre, j'en ai marre. Je voudrais bien me reposer. Ils marchent, les trois errants, sur une route droite et plane. Les champs autour d'eux exhalent une haleine humide et tiède. La nuit est à son comble. Dans son effort, elle répand une sueur âcre et tiède. La lune est un nuage rond qui flotte dans la vie. Moi, j'achèterais une Chevrolet rouge. Moi, un bateau avec son équipage. Eh bien, moi, j'achèterais chaque jour, hein, une usine vide. Et je paierais les ouvriers à ne rien faire du matin au soir. Voilà. Eh ben, moi, je construirais une maison avec piscine et golf dans la montagne de Provence au port de Toron. Ouais. Et là, je ferais le tour du monde. Voilà. Je collectionnerais les chiens de race. J'achèterais une île du Lemont. Eh ben, moi, une librairie. Et j'offrirai aux gens des livres qui ne choisiront jamais
Eh bien moi j'inviterai dans le restaurant le plus cher chaque jour 10 inconnus. Moi, je paierai un couvent avec ses religieuses et puis j'en ferai un bordel pour immigrer. Ouais. Eh bien moi, je créerai un journal, un quotidien de 100 pages gratuit, où l'on consignerait heure par heure les règles érotiques de chaque lecteur. Moi, je construirai un théâtre. Bien moi, tu sais, je louerai un palace, ouais, et je m'y enfermerai dans une suite. 1000 jours et 1000 nuits. Miss Mullins. Ah non, s'il vous plaît! Ne me mêlez pas à vos histoires! Ça sent le vin du pauvre, mauvaise odeur de bouche. Mais tu parles? Je veux dire, you speak French? Tu te moquais de nous. Eh, c'est malhonnête, ça. T'es une vicieuse, oui. Hein? Vous êtes une vicieuse, on n'a pas gardé les cochons ensemble, donc tu me vous vois. C'est ça, oui. Et vous nous tutoyez, bien sûr, hein? Voilà, c'est entendu, je vous tutoie, vous me voyez. Avec une banque pas d'air. Vous ne manquez pas d'air, n'est-ce pas? Mais enfin, Miss Mullins. Je m'appelle Angela, tu peux dire Angela. Je comprends rien. Elle est toquée. D'accord, Angela. Ouais, parce que c'est Angela que vous vous appelez. Dites-nous maintenant, hein? Dites-nous pourquoi vous avez joué ce petit jeu-là avec C'était nous. plus intelligent, parlons d'autre chose. Maintenant, on peut parler. Ouais. Eh ben, moi, en tout cas, il faut que j'avale ça. Nous, on avait confiance. Moi aussi, ça ne change rien. Oui, mais enfin, quand même. Eh ben, dites-nous maintenant qu'on sait se parler, hein? Vous savez déjà. Oui, bon, d'accord, très bien. Eh bien, dites-nous alors maintenant, qu'est-ce que vous faites avec nous, hein? Qu'est-ce que vous faites avec moi? Vous allez où? Comme vous? Oh, merde! Merde! Vous venez d'où? D'Irlande, alors. Comme ça, pour rien. C'est comme en Irlande. Du vent, du ciel, des pierres, de l'eau. Comme ici, quoi. Non, plus qu'ici. Tu habites où? Sur une lande près de Galway. Mon frère est mort dans la mer. Mon père est vieux, il regarde la mer tous les jours et ne parle plus. Ma mère recoud des chemises et des pantalons tous les jours et ne parle plus. N'en demande pas plus, c'est plus intelligent. D'accord, très bien. Non. Dites-nous alors, vous, qu'est-ce que vous achèteriez si vous étiez riche à millions? Nous, on vous faisait confiance. Angela? La nuit. Un temps très long est passé. Un temps qui n'a pas de mesure ordinaire, non pas fait de jour et de nuit, mais du laborieux commerce des pas, des gestes, des regards. Les deux hommes et la jeune femme se connaissent-ils mieux à présent? C'est pire que cela. Une coutume les unit, ou le fait le plus banal, signe et ordonne la mort prochaine d'Angela. Elle est venue là pour mourir, Angela. Les trois sont dans un parc, à se sécher de leur nuit diluvienne sous un soleil neuf. Pinaille pend le linge pendant que ses amis conversent à voix basse comme intimidés par le chahut imbécile des oiseaux. La même ni père, ni amante, ni le prince lui-même ne pourront accéder jamais. Vous vous intéressez à la poésie, Angela? À cela, il y a tout ce qui donne le courage de mourir. Le commencement d'un baiser, le cri d'une mouette, gorgé par le vent. Mais de quoi parlez-vous, là? Ce qui m'est arrivé, de quoi d'autre?
Une femme ne parle pas d'un baiser facilement, ou de son enfance facilement. Ouais, bon. Et les hommes? Ils sont bavards. Vous croyez que moi je parle d'amour comme ça si facilement? Il ne s'agit pas d'amour. Mais tout ça, c'est des chichis. Et des préjugés. Ce n'est pas une histoire d'homme. C'est ce qui se dit partout, tous les jours, par tous. Ce qui se dit en marchant, en mangeant, en baisant, en travaillant, en regardant, tiens, la mouette contre la vague, là, stade de langage, tout ça. C'est kiffe la merde que tu beuves. Quand tu te coinces le doigt dans une porte, eh ben, l'humain il est coincé, il détaille son cri, voilà tout. Moi, je vais mourir. Voilà une nouvelle. Je vais mourir. Ben tu sais quoi, hein? Moi aussi. Et puis ça me fait causer, tiens. Je veux dire, je vais mourir demain bientôt, mais c'est pressé. Tu déconnes? Non, ne me tutoie pas. Je n'ai pas besoin d'aide. Quel est ton vrai nom, Boy? J'ai oublié. Pourquoi? Je ne peux pas t'aimer sous ce nom de farce. Méné. Je voudrais t'aimer avant de mourir. Mémé, quelle idée. L'autre et moi, on crève de désir pour être franc, de prendre ton corps, et même de pire saloperie comme tu t'en doutes. Aucune raison d'en douter, mais ne me tutoie pas. L'amour, non. Nous, on pue, on vole, On fait la manche, on fait la route. Incapable de cette joie gamine qu'il faut dans les veines pour aimer, aimer. Même à peine plus que ce que demande le ventre. C'est aller à un combat qui n'est pas dans nos moyens. Je n'exige rien de toi. Je ne demande pas la permission. Je dis je veux t'aimer. Toi et ton jumeau grotesque. Vous aimez jusqu'à la mort. Jouez mon meilleur rôle une dernière fois. L'amour, avec ses arbres et ses cailloux. Tu ne sais pas ce que c'est que de devoir mourir en voyage. Tous les matins, pendant des siècles, j'ai regardé la mer. Là-bas, la mer et le ciel se confondent. Les barques des pêcheurs qui partent ne disparaissent pas parmi les vagues, mais d'un coup s'abolissent dans cette chose grise qui n'est ni la mer ni le ciel, mais les deux ensemble qui font un autre monde. Les pêcheurs qui en reviennent, les bras nerveux et là, la figure abîmée comme par d'horribles visions. Plus jamais ils ne parlent, même dans les bras de leurs femmes. Jour après jour, j'ai vu cela. Jour après jour, la marée haute et le retour de tragédies trop ordinaires. Je suis partie. Laissé mon père sans plus de bouche devant la porte. Laissé ma mère à recoudre des linges. Et si je suis venue ici chercher les villes et les routes qui séparent le ciel et la terre, pour convaincre, pour finir ce que l'amour ne peut pas. Et tu dis que les hommes sont bavards. Donne-moi ta main, John. Va pour John.
Tiens, prends ce mouchoir. Il est sec, sans blague. Ah, Il serait sec, même si j'avais traversé la mer. aussi sec que mon cul, oui. Tu connais l'histoire du mouchoir de Desdémone? Non. T'étais Simone, qu'est-ce que c'est? Shakespeare, Othello. Vron, Shakespeare, c'est pour toi! Laisse-le dormir. Le mouchoir de Desdémone, c'est un tissu magique. Celle qui le possède a le don invincible de plaire. Elle tient son amant en soumission absolue. Ça marche aussi à l'envers. Mais c'est J'ai pas d'amante. moi, C'est pas drôle. je ne l'ai pas. Vous nous plaisez beaucoup, vous savez. On aimerait vous garder le plus qu'on pourra. Alors Vron et moi, on est d'accord là-dessus. Pas d'histoire de cul, sinon ça gâche tout. Il ne s'agit pas de ça. Oui, bon d'accord. Enfin, les sentiments, c'est pire. Le pire, justement. Jouez pas avec moi, Angela, c'est pas bien. Tu me trouves belle? Oui. Tu voudrais que je dorme sur ton épaule, une main à tes hanches, que je respire contre ta nuque et que tu m'entendes dire ton nom dans mon rêve, que tu ouvres les yeux le matin pour me sourire. Arrêtez. Tu m'aimes un peu, n'est-ce pas? Non. Vous m'aimez, Pinaille, bien sûr, l'un comme l'autre. Angela. Dis-le seulement, dis j'aime Angela, ça ne t'emportera pas la bouche. Non! Non! Dis-le ou je m'en vais. Tu plaisantes. Pour de bon, je m'en vais. Tiens, repose ton mouchoir. Dis-le. T'es sérieuse? J'aime Angela. Tu partiras pas. Si. J'aime Angela. Mais oui, je t'aime. Rien que de te regarder marcher. Rien que de toucher ta main. D'écouter chaque souffle dans ton sommeil. J'en crève de pas pouvoir dire je t'aime! Ben voilà, c'est mieux maintenant. Il ne fallait pas mourir. Moi aussi, je t'aime, Angela. Je t'aime. C'est maintenant qu'il faudra partir. Je t'en prie, va-t'en. Va-t'en maintenant! Maintenant, va-t'en!
J'avais oublié comme la mer crie. Comme les hommes, Angela. Comme la foule des hommes brassés par le dégoût et la colère. La mer crie, Angela, qui remue sans arrêt la foule des hommes. La terre, le sang, la chair, le roc, l'énorme peuple démembré de la mer. Il gueule, Angela, sous la poussée des vents. Comme ce putain de monde travaillé par l'angoisse. Ne l'écoute pas, Angela. C'est un poète d'autrefois. Il a les idées noires. Bientôt, il te dira que c'est l'âme des pauvres qui crie dans la mer. Que c'est l'âme des pauvres qui hurle dans les tempêtes. Toutes ces conneries. Il m'aime malgré tout et c'est ce qu'il me faut. Et j'aime quand il parle ces mots qui se bousculent, qui enflent, qui se cognent contre le souffle, qui sont comme lui, maladroits comme lui. Ça va, on est bien là. Hein? Le ciel est large. On a du vent dans les cheveux. Et ça sent bon la mer. Et tu es là. Je vois pas l'apocalypse. Est-ce que tes yeux voient la mer, Pinaille? John, lui, ne voit pas la mer, il la pense, avec des yeux qui pensent. Toi, tu es rugueux et simple, c'est tout ce que j'aime. Moi non, tu ne m'aimes pas. Je t'aime, oui, passionnément. Mais plutôt pas toi, mais cette force qu'ont tes yeux de voir les choses, ce courage d'être devant les choses sans en résoudre le sens. Et toi alors? Qu'est-ce que tu vois? Tu vois la mer ou des catastrophes? Je ne sais pas. Je ne sais pas. Je ne me pose pas la question, ça doit être une question de pauvres, de gens qui ne savent plus quel langage leur parle les choses. Les types qui vont voir des jeunes putains, à mon avis, en certains, ils doivent se demander ça, s'ils ont vu la mer ou des catastrophes. Je vois pas le rapport. Décidément, je trouvais con. Hein? Après tout, c'est vous qui vouliez voir la mer. Et elle est là. Elle bouge, c'est tout. Elle se soucie pas plus de nous que d'une planche. Erreur, Pinaille. La mer, ça veut dire quelque chose. C'est nous qui l'avons inventée. Comme nous avons tout inventé du monde. Comme nous avons inventé les mots. Mais il faut bien que les mots aient un sens, non? Bavardage. On n'a rien inventé du tout. On est là, on a faim, on a froid, on s'aime, on se tue, on a peur. Et tu as peur. Et ça doit rien à personne. Pas la peine de faire parler les vagues. Sorcière noire qui vole sur la mer. On the sea flying black witches. Hein? Sorcière noire qui vole sur la mer. On the sea flying black witches. C'est d'un poète irlandais. Bah tiens, J'ai peur de mourir. encore. Je vous aime et vous me tuerez demain. Nous te tuer? C'est votre histoire, la pauvreté. Ah non, hein. C'est pas parce qu'on est pauvre qu'on est con. D'abord, Dixit Brogne, les pauvres tueront les riches. Pas de jolies étrangères, pas une thune. Ah, ta gueule, c'est autre chose. C'est le destin, c'est ça? Alors, on te rend compte? On t'aime? Paf! On te tue. T'excuses, on ne peut rien, hein. Et on te tuera pourquoi? La mère aussi, tu sens raison. Mais ma parole, elle est shootée, ils ont mis quoi dans les embruns ce matin? La nuit dernière, j'ai rêvé d'un endroit de mon enfance. Une langue de Galway. J'étais allongée dans la bruyère. Le vent rampait et sifflait à mes oreilles. Sur la mer, c'était comme une procession de barques sans rameurs. Il y avait un galop de cheval qui approchait, jusqu'à ses serpents dans ma gorge. Cette nuit, j'ai fait un rêve semblable. Ben voyons. On dit que ceux qui s'aiment font le même rêve. Qu'est-ce qu'on mange ce soir? Hein? Ne me dites pas encore de ces putains d'artichauts crus!
La lune est ronde comme un baiser. Sur le sable, Vrogne et Angela, qui figurent la pauvreté et la grâce, sont enlacés. L'autre, chien mouillé, s'ébroue, haine de l'amour comme huissier en temps de guerre. Je vais les crever. Putain! Je vais les crever tous les deux! Comme des chiens! Je vais les crever. Regarde-moi. Regarde-moi ces méduses molles. Des méduses molles et luisantes! Un visage d'ange, oui, un visage d'ange. Un cœur d'ange. Mais un cul de femelle! Lequel tu commandes, hein? Je vais leur mettre un bâton dans le cul, moi! Les méduses! Ah. On n'y croit pas des comme ça qui s'excitent en matant les vagues, hein? Allez, viens! Viens là que je te baisse l'âme! Viens! On n'y croit pas des comme ça qui s'excitent en matant les vagues. Salaud! On avait dit sans le cul! Salaud! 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 3 fois salaud! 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 6 fois salaud! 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 9 fois salaud, moi, ouais! 9 fois salaud, voilà! Et la mer? Ça va être c'est pour l'élévation, la mer! Le grand dimanche qui fout pour nous! Alors faudrait savoir, elles ne vendent pas les algues que je tâche. Et l'autre là, une sorcière noire qui vole au-dessus de la mer. T'en foutrais, moi, des sorcières. Et le mouchoir d'Épée Simone, il aurait fallu cracher dedans. Quoi? Y faire un nœud et l'enfoncer dans la gueule jusque dans le cul du diable. Faudrait interdire l'amour et tout ce qui va avec. C'est ce que je dis. Il faut interdire l'amour. Les serments qui font les poches, les mots qui brûlent comme le foin, et les caresses qui saignent la bête. Faudrait interdire l'amour. C'est ce que je dis. Il faut interdire l'amour. Les serments qui font les poches, les mots qui brûlent comme le foin, les caresses qui saignent la bête, les sourires qui tombent avec leurs dents, et les yeux qui boitent leurs cils. Seigneur Jésus, ôtez l'amour d'entre les hommes, ça fera le malheur à bon marché. Ôtez la mer qu'on voit le sable, nom de Dieu. Seigneur Jésus, ôtez l'amour d'entre les hommes, ça fera le malheur à bon marché. Ôtez la mer qu'on voit le sable, nom de Dieu. Parle, Angela. C'est ton tour. Parle. Mais parle haut, comme il convient que fasse l'expérience, juste avant de mourir. Je t'avoue que je parle, Dieu magnifique, encore occupé à tendre l'arc de l'univers, sans même savoir où portera la flèche de notre destin. Demeurez une fois pour toutes dans le doute et l'absence. Oubliez-nous comme une hypothèse folle. Laissez-nous aimer et mourir à la façon des vagues aveugles. Laissez-nous à nos jeux d'enfance. Nous ne désirons ni les buts suprêmes, ni l'avènement, ni l'apothéose. L'homme sait ce qu'il vaut, et que la plus basse espérance vaut pourvu qu'elle soit bassement humaine. Il faut laisser faire les hommes, preuve que le monde a plus de vie que les 7 vies du chat, du obtus, du absurde, impuissant à rien comprendre de l'énigme humaine. Nous ne désirons ni les buts suprêmes, ni l'avènement, ni l'apothéose. Laissez-nous aimer et mourir à la façon des vagues aveugles. Et moi, laissez-moi mourir dans un baiser silencieux.
À toi, Broy. Laisse parler ton cœur. C'était donc si simple, Angela, de perdre pied, de n'être plus que la paupière close, d'être le geste moindre, l'effleurement d'une voyelle dans la houle. Il fallait donc faiblir comme l'écu et laisser la nuit venir, cercle après cercle jusqu'à l'étreinte. Respirer la laine de tes mains, et que je n'ai plus à mes lèvres dans leur abandon que la syllabe de ton cri quand la vague s'effondre. Me voici à présent selon ta règle, celui qui rêve à voix basse entre le ciel et la mer, celui qui te refuse de mourir sous la lune des pauvres, celui qui te refuse de mourir sous la lune des pauvres, celui qui te refuse de mourir sous la lune des pauvres. La lune est ronde comme un baiser. Sur le sable, Pina et Angela sont enlacés. Ils ont accompli l'ultime fin du voyage, nouant leur souffle dans un combat avide de leur chair. Roy n'en sait rien encore. Il marche sur le rivage où la mer bat le sable. Il contemple incertain la métaphore qu'il obsède. Le formidable embrassement des vagues, le destin d'un monde travaillé par l'angoisse. Tu ne dors pas. Dis-moi que demain nous prendrons une barque et que nous irons là-bas. Tout ce que tu veux, ma belle. Là-bas, plus de paroles, de souvenirs. Dis-moi comment là-bas, nous oublierons, nous effacerons les villes et leurs sueurs, le vacarme des routes, le béton des tours, le vent s'arrête, la chevelure poisseuse des usines, l'ennui des foules, l'acide des heures qui rompt les corps. Tout et tout. Déjà oublié les riches, les pauvres et le prix du tabac. Dis-moi qu'il faut un cœur plein pour mourir. Ça va, te fais pas de mouron. On a le temps. Là-bas, plus de paroles, de souvenirs, une vie sage et tranquille à l'abri des désastres. Vous m'aimerez. Pardi! Sous les neiges et sous les soleils, vous m'aimerez, porte ouverte. Sans trembler, on prendra le feu dans nos mains. Mais ça aussi, si tu veux. On marchera sur la tête, si tu veux. On fera des arbres avec des cailloux et du caviar avec des lentilles. On s'aimera sous l'orage. On se baignera nus sous l'orage. On se mettra nus pour dormir comme des fous sur l'orage. Pas mal, non? Mais qu'est-ce que vous avez fait? On a causé de la vie. Qu'est-ce que vous avez fait? Ton ami était malheureux, John, on savait que ça viendrait. Il fallait arrêter son malheur. Calme-toi.
plus que moi. Arrête. C'est pas dans ton plan. Les pauvres ne tuent pas les pauvres. Arrête. L'aurore est venue. Angela Meline s'est allongée sur la plage face à la mer. Roy et Pinaille lui ont fait une barque de sable. Ils sont à ses côtés, bras ballants, sans larmes. La lune hésite.
Tu as eu ta part des douleurs, et mortel, tu as connu l'immortalité dans le spasme du baiser. Que reste-t-il? Que reste-t-il donc? Le rivage où la mer bat le sable? Et de pauvres, face au cadavre démembré des vagues, les bras nerveux hélas, la figure abîmée comme par d'horribles visions. Plus jamais ils ne parleront, même dans les bras d'une femme. Que reste-t-il donc? Leur espérance. Voici l'histoire. Écartez, Dieu obscène, vos chants funèbres. Avant que les pauvres ne tuent les riches, ils auront 100 fois retué leurs rêves. Ôtez la mer, reste le sable. Ôtez la mer, reste le sable. Ôtez la mer, reste